Nawu ngimtshana. Before nibukele, mamelani, uyabonke lo ngumalume wam. Uhlentshe ubhlimba abantu ngobugqwirha and kusoloko uhlentshe unxibe le dyasi, andazi ufihla ntoni. Usoloko uyakhalaza uhlentshe nomsindo, kodwa nizambona. Uyambona umhlenjana? Hayi. Oh, ndim ke lo. Bandibiza uBhonyongo. Oh, uBhonyongo unengxaki ezinintsi. Unengxaki nobaby mama wakhe, akondli mntana. Aphinda abe nengxaki noTshomana naMasana. Umdala nje, akafuni uphangela, kodwa naye nizambona. Malume, yinoni ngokule? Zinintsi ke ingxaki esazawuvela ke apha. Kodwa makhe sibuyele nomva sijongeni uba kuza kwenzeka ntoni apha ku-Uncle and Mtshana. Awu madoda. Nawu ngimtshana lo msidala ndofuna. Uyambona umhlenjana? Yinoni ngokule? Size kwi-vacation okanye size kwintoni apha? Uthengile lo mzi besizohlala kuwo. Ivacation zantoni ezithetha ngazo? Hayi malume, awandixalela ke uba uthenga umzi apha epleti. Sisokuhlala apha. Yini le mtshana? Yintoni uzidanisa? Yi-supplies le. Yho, malume, izawudinga into yetshomi zam. Nyomi zam. Awuboni uba ngamasana kuweza ntwana? Ndithengile umzi omkhulu apha. Ngiqala ngeenyomi zam. Awunambulelo kodini mani. Sis mani, kushiye ngene endlini yam. Izawuba yingxaki le. Hayi. Yebo Amanda, ufumene ingozi yemoto. Hayi bo, Eastern Cape News. Young lady from hayi bo, 13k likes. Malume! Onyong, right? Kwenzeka ntoni mfondini? Amanda malume. Ufumene Thetha manje uaza mani. Uthi amanje utheni? uye wafumana ingozi yemoto malume. Nami ndizangibona apha ngoku apha kuFacebook. Facebook otheni lo? Hama ngodini mani. Uthetha le nithethayo. Unefonelena kalo nje ngomuntu omdala. Uligqwirha wena. Wena mfuzile mama. Udala ndiyibona le nto yakho Bhonyongo. Hayi malume, hayi bo malume. Wablema mna ngondinceda wena uxelele uba kwenzeke into ku-Amanda. Hayi malume. Ngingethile nami le odini. Bhonyongo. Akutyumzi. Andiyo kodini. Awunomkhomba kothetha nami kaloku. Hayi indlela uthetha nayo kodwa malume hayi. Ndinceda wena apha uba uAmanda hama. Mamela apha sikhumba sikamtyholi. Sukundikhomba kodini. Nditsho kuwo andiphinde ndiyithethe lo leyo. Uyayazi ke iqodo lami andiliphethanga nje. Khame nihambe futhi lo phone ke ndimamele ubhange ndithethayo. Hayi futhi sekuhamba njini. Uthi kutheni kodini? Ndithetheni malume ndithe oshema Amanda. Ngimthela ubhange. Because uyayazi everything ready for wena kodini. Utyumzi. Mna kwethu. Grand. Mnandi lawe ya. Ya man ndithe ndafika apha epleti mabhuti man. Mna kwethu. Ya man uhlala kwalibali nicala wena mfondini. Phase 1. Okay. Hamna lokuthi hayi ngihlala lapho ucanda kuthiwa yintoni ecanda yazi man but like ngiyaphithizela kodwa apha ngasebaleni. Kuthiwa phase 3. Yabhala isithathu bekuthiwa yintoni kanti isithathu kanti kuthiwa yanganisajila we. Uyalazi okay. Makazojikela nokwethu man. Wahamba ubuyisa i-direction nawe ya. Yikho nje ngathi inkulu so igrace ngaphandle. Phileke ya man. Mina kwethu ongawajikela ehale kuba man. Khabe ndibuze nje umbuzo nje omnye. Ninawo amantombazana? Makhona, hayi ndiyakuva ke mali ewe.
Ewe ne, awuze man. Ewe. Okay, sure. Okay mfowethu. Oh, yabona uba ngitshomi. Ngibona Facebook ufika kwenye indawo unejumo re. Yona ewe ngulo ewe ngu ake ngifuna kulona nimbuzo hello foni kulo no 49 okay mntakwethu ndijikele phaa ngaphambili okay mntakwethu okay Oba iyawa ngubani lo Thixo wami yena nobhonyongo le wathanda amarhole Bhonyongo Ude wafika kanti. Grand foni. Ngefolini kuwe kanti lo mntu ni grand wena mandim tayam lo mandim ntakwethu man. Efondini lo ayikude manje endaweni funa indihamba lo mzi wenu niwuthengile okanye niwutheni Ya bona ke tayam andazi ke lo mzi nokuthengiyo okanye umalume wenze njani yabona lawe otherwise man mfethu sawuhlala lapha ngoba yawaya lawe yo mama wakho nemali ne nemali cha into onxakeyayo iyaspida man umalume ubona lawe ayibona ayifuna indlela imbahla lawe ayinayo imali ndibone ngoku thenga indlu la nje espacing yo awunemali mosi ukuthi Mbhonyongo into ngxaki yakho into ongathetha ngokuthuka uthetha ngam ungowaphi wena ufuna endlini nam mna malume ndingowase phase 1 malume otherwise itshomi yam njani manje thethe ukuthuka ngongabo malume hayibo hayi naku phuma wena kwam phuma endlini nam soboyana yabona wena kudala ndithetha nawe uyandiphoxa sitshume Facebook into engxaki yakho Bhonyongo uyandidisappointa boy man bo malume uxoxa itshomi yam ke ngoku sengixelela ngejoni futhi sendiphambanile unike i-1300 itaxi ibiyi-300 iphi itshintshi yam 1.3 hayi kanguthi tani mandiyibhatale yonke malume la 1.3 pha idom le ntwana awudom wena awudom man isikolo uyothini esikolweni ntani ucetha umane uvuka umanisa esikolweni ucima usongapha emasibhe uzapha 1300 yo mncule ntwana hayi mncule ntwana uxolo malume imessage ithini ingenayo kothini ifoni lakho khawuvule ibone vula lo message vula ndibone kothini man vula le phone man i-voice note sapha ndive Bhonyongo mfethu kade ufakele mali bra uyasityala kaloku uthe ngathi ulibele nje funa ufaka le mali fonde ubuthe musizayiba kuleka malume wakhe imali fonde ndifaka le mali bra funa ingcila mna bra usele utywala ngo faka le mali mfethu